Aytma, skrat lmucaraka, a knin dayman ilkum ljadid. تصفيقات حارة، الله يخليكم. الله يرحم لك الوالدين. الألوان. رشيد. Ayu, ayu. Lḥram ad d-yurrin abla nekki. Ad kunni. أولا قبل كل شيء، ayt tmazirt, gawrat trsum, ad diwn zriɣ yat lweqt ifulkin. Ad tḥeqqaqem tɛellem zɣ uqlub nnun d lqelb inu ṣṣafi. Izd awwel lmunasaba ar sers ttuɣ n leḥwayej lli rad lseɣ s lferḥ nnun. أقسم بالله. Waḥeqq Rebbi abla willi s, wallah abla willi s tekkiɣ lkuzina, willi s ftix tgemmi, willi s di ttexxreɣ zik ṣṣbaḥ. Skreɣ amarc likmi lweqt, wallah ar nettuɣ, ixṣ ma, isdarun illa zzher lli qqneɣ ṣṣebbaṭ. والله العظيم. لأن علاش؟ Qbel ur ta nkcem i lmawḍuɛ, ra ncekr willi igan ssabab aylliɣ kun dikmɣ iwiɣ rrjas, kun dikmɣ iseggasen n teḥdanin. Ad ncekr ljemɛiyya n Tamunt, على رأسهم Si Jamal, Si Mbark, Si Ɛli, Si إلى غير ذلك، يعني كل الأعضاء الجمعية yansi. Ar ntckar taqbilt nɣ d aḍwar. Aḍwar Iɣil n Tamasant. Tamsimt. Tansimt. Ta, n, s, i, m. Tati ma tlaw kan ɣ lmaɛṣert cwiya. Ljamaɛa n Lḥeddi Imulas. Awal ad lli rad nniɣ riɣ a yftu ɣ lɛadasa, walakin الله يجازيكم بخير willi iskrnin live mamnuɛ. Allah jjat-aɣ, ɣaylli rad awn nzr, ad awn nzrin, awn s lqelb nnaɣ, waḥeqq Allah lɛaḍim, waḥeqq Rebbi amk ad txdamɣ f lbaɛḍ lmawaḍiɛ d lbaɛḍ lmanatiq, ɣiklli xdmɣ f darun, bac ad diwn nctaq f jjuj didun, kfɣ-awn lxaṭr nna acku tɛezzam dari ḥubbi, kunniɣ-awn uckiɣ-d bla leksud. لأن علاش؟ زيد، زعم، زعم، زعم. Izd ukan ilk-ikun d mayan. Ṣafi, ugment-id wacca. صاحبي. Izd ukan tlkmt dɣi. Izd ukan tlkmt mayan. La ḥawl, sorry, la riɣ nsul darun. Uckiɣ darun لأنه giɣ agzum i wis n ccɛb, giɣ i wis n tmazirt, nkreɣ-d ɣilli ɣ di tnekrem. Nkreɣ-d ɣ ddu zzit, ddu tkiḍa, ddu tallust, yuti uɣyul, ibbi gigi widi, xsent-iyi tizwa, irẓa sri ssllum, ḍreɣ-d ziggi, yuti usrdun, kullu kti kan fuɣ lbuya. Aylli kullu fell-awen ikkan. Kullu kti zriɣ-tent. Curt-nni ilemma, s dar lhemm, ssuq, zzenziɣ iselman. Lwaḥid lli izzenzan iselman s uɣyul, Ɛebdad Lmudnib. Nniɣ ma lmecruɛ rad skreɣ, nniɣ ad skreɣ iselman, ar ten-zzenzeɣ, ar ten-ṭṭamẓ dari, ar ten-ittawi s tmazirt ɣ lkurba, amẓ-ten dar caḍni d ass n ssuq, kten uɣyul, ssimana, ṭṭerf i iduran ar zzenzeɣ iselman. Ay iselman! Wayen i zzenziɣ fukkiɣ. Giɣ yal insan lli d-inkren ɣ lbay'a, inker nger cceɛbiya, turu-yi-nna nger tgejda. Nkreɣ-d ɣ ngr lbhayim, tudr-iyi tfunast. Issent ɣad lli mu ttinin lmayuniz. Jmɛeɣ-t ɣar ɣ gr ifullusen lliɣ a t stutuleɣ. Stutleɣ. Kcmn-iyi izan d imitr, bayyin-as, dar tmgra n smun imadaɣn. Walakin tmmim lḥayat ɣ darun. Hati darun kra n lḥayat tɛicm gis ya salam. Hati darun ɣi, nekk ar tɛjjabɣ i walli ra iskr lpaspuṛ bac a iftay tlli ɣ tmizar n berra, a iẓr ṭṭabiɛa. Ini-as ad d-iɣli ɣar-s darun ɣid ɣ lqimma n idrar ad lliɣ di tllam, a iẓr ṭṭabiɛa manik s di tukkiz. Wallah ar d-hwiɣ iɣid ar d-kduɣ i wadu wazarn. Iɣ thwit i lgudrun ad aḥfḍ Ṛebbi ɣ lmdint ar d-kdut ɣar i ttalawut. Hati darun ɣid yat ṭṭabiɛa mxeyyra. Iska yat lmuckila darun illan ar ftuɣ nekki neɣ d umadla da illi ɣa ikemmel rrizu. Hati kunni tezrim lmexzen sufella. Ar ntɛjjab i nekkni lli illan ɣ rreggan. Ar sisn tlin zdat-sn ilin ɣ ufella. Kunni hati tellam-d ɣ ufella. Han siskan. Ar txelma tiɣli. Mani ra d-ikk? Jija diwiya nundrc. Lmut yat ad tga. Qenɛuyat s issis n tmazirt-a. Qenɛuyamt s tarwa n tmazirt-a. Han ɣas lliɣ qenɛamt, han ur rad lkmn ifullusn ɣid lli lkmn. Kaygat tafqirt ar ntgga 12 n tglayd. Tsgutti fell-asn tfullust, iɣ tawga fell-asn tsgutti, tkka-as-d i dar ṭṭalb. Isgutti blhla iḍrri-d. Neɣ as-d-itekka ɣar dar lalla Zayna. Ar ntgga tiglay n tfullust i bibi ismatti-tent. Mani tɣawalmt ɣer lmdint? Mani tɣawalmt ɣer lmdint? Tahlx tmazirt, tahlx. Ar trẓm ɣinni mi ḥtta kunni. Ar ntawin ayt lmdint tifrxin ɣid ɣika. Sawidn. Waḥqqa bar darun illa kra n zzin, kra n ladab, kra n laxlaq, kra n leḥya. Waynu. Kuk, kuk, mrehli sula, mrehli urbu rubi. Wayni nekkini ttahlɣ. Ɣanna f dari ɛezza zzman n tmazirt afawn fell-as ssawalɣ. Wallah. Tamɣart ɣila tbark Allah ya Rebbi ar d-itekka ur yassuq yaf tidi tjebber-d ur atli ḥtta s ma tettegga imi-ns. La darun ɣid tettwik ar teskar ɣar ukeccuḍ n teswik ɣikad i talgirgɛat tekkis-t-id tḥukku-t imi-ns ar tegga stop 6 chur. Sulu, ɣika, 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 ɣika. Ur teksuḍ lmerḍa, ur teksuḍ lḥasasiya, ur teksuḍ, imma is lmdint ad aɣ-iḥfḍ Rebbi. Iɣ tidi tiwit, ur sma tidi tiwit is tamɣart neɣ drritu. Tsebɣ infurn, tgn kra waqqayn ɣi, tsebɣ ɣid yaḍni, zuda lbabba. Iɣ d isiggi ur usli, ɣ tama-ns neɣ d argaz-ns nit. Ar txmas tasa-ns ar tili ɣ unecka. Ar s rriḥt-nni tgd ɣ tesli, neɣ d temɣart. As tmazirt, tbark Allah. Tahlat is tmazirt, tahlɣ. Lḥubb illa ɣ lbadya uggar lmdint. Lḥubb lbadya. السلام عليكم. Waḥqqa bar yumẓ lḥubb lbadya bla zu yumẓ lmendaf. السلام عليكم. Ḥtta nekki zriɣ lḥubb, ḥtta nekki. Wayni tahlɣ tmazirt. Illa kra n lḥubb ɣad izri. Uy. Anna fqir anna irẓm imi izri. Ih, llan ɣid ifqir. Llant ɣid ḥtta tfqirin. Qerbar ɣid llant kra n temɣarin, kra n temɣarin ɛezzanin a wlidi, tifqirin lli tiqdimin lli. Nnan-ak tafqirt tabldit, tafqirt tabldit ur teɣra. Ḥerrkat ifassen-nnun f yat temɣart tella darun ɣi. Netta da yessenwan imensi. Wallah lɛaḍim. Ḥerrkat fell-as ifassen-nnun. Baxa, talli tessenwan. Wallah a sidi ar tessenwa yat tirmt. Abla mxeyr ɣ lmunasabat i ɣa tcetta. Ya sal, nnan-ak tamɣart tabudrart, tasi-d kra n yat lfacebook, terẓem gis lmawqiɛ, ar d-itmala i temɣart tabudrart, ha mani kra teskert, ha mani kra teskert, i tegleyt, ur yad li tessen tabudrart, mani teskert i tegleyt, ar telli lfeḍl ɣ iggins, act-a tẓert lmakla dar tbudrarin, a lalla. Cta tẓrt lmakla tbark Llah, tẓrt ttrbit dar tmɣarin tiqdimin ɣ lbadiya. Ḥerri-ad ifassn-nnun f tmɣarin-nnun tfjjijn. Ha gisnt ur tfrḍn. Ɣad izrin illa lḥubb. Tlla tamunt s lqaɛida, illa litihal s lqaɛida, illa ṣṣbr, yili lḥya, yili lwqr, yili ladab. Iɣ nn tẓrit tamɣart ɣin, iɣ tt-inn tsqsat ɣ uɣaras ar zwar tḥbu. Sutl id kra n tkiḍa truksn gis. Iɣ tzɛma ya kra n tfqirt. Irbba lalla Faḍma ur tẓrit aɣaras n dar Ayt Mḥend Ayt Lḥusayn acku kkiɣ dar Ayt Ɛli jliɣ. Ha tagma ssutl ɣar id uknari, tɣlit s dar tmzgida, tawant i wanu, ssutl id lmaɛṣrt, tɣlit s dar ufarnu n Ayt Ɛli, tɣlit s dar Ayt Brahim, takwit dar Ayt Mḥend, hati ra stt-inn taft. Ẓr. GPS. Ili kra n litihal ɣad izrin, lliɣ rad ftuɣ nkkat, ili lḥcma, lliɣ rad ftuɣ ad sdrɣ nnkaḥ. Ṣṣimana ad tkniwid ɣ yan ugnar. Ur aggan. Rbiɣ afrṣ-ad ar ttsulɣ i tgmmi ṣṣimana. Gnɣ nɣ iggi n tnuḍfi, gnɣ nɣ iggi unrar, gnɣ lbit walim, ɣliɣ suflla, ɣliɣ nɣ usga, ar txṭṭit, ar txṭṭit, ar txṭṭit, ar txṭṭit, ḥra ur tgm tmɣra. Ra nftu. Ra nmaqqar d lɛdul. Ar tfkkarɣ nniɣ d uɣyunu ixṣṣa-yi ad nqqiɣ ad iɣika. Awwel mrra ra yi-tẓr tslit. Ur illa dduc ula agudan. Ur illa dduc ula illa ccufu ula illa. Yan sḍ waman ad usiɣ d yaṭṭa ṣṣabun takiɣ-n d iɣzr. Kra n jjiks ɣ akudan ḥra illa. Illa kra n jjiks ad rqiq-ad ḥra illa. Niwin-t-id, iwin-t-id igellin ufqir ur ssnɣ ma iga. Ẓriɣ ta s tḥukkun lummaɛin ar iskar, gat tḥukkuɣ s udem-inu. Ur ilkm lɛaṣr aylliɣ iga udem-inu zud ukan iɣ as tḥukkit ififl. Nṣṣ izggaɣ, nṣṣ illa fell-as ijrkilli, nṣṣ tajllabit, alɣ d aqelmun, skiɣ ɣika. Ar iẓra, ẓra tfeqqirt, ar iɣ illa uḥlas lli. Ma iɣ tlla tgelzimt lli. Waynni s ɣikan. Tahlɣ a ɛibad Llah tzri tmɣra kullu d mayanna. Tackid i tneggift, tsellat i tneggift, ra tahlt waxxa dark ur drhem. Kull aḍwar ar yalla. Ar llant lbhayim ḥznt. Yadr usrdun ugayyu iqlq. Aydi iɣli s iggi ya umdduz ar itgga taɣyut. Tftu Faḍma! Hati ṣṣaḥ ṭawali yiḍan nekki. Kunninit, kunninit. Kunninit, tella ɣ disnt maqart. Wala tsellekt rar tẓrit uṣafi. Ya, tsellat i lɣa. Taslit ṣṣimana tekcum tigemmi. Azdar uḥanu, ra tcetta ula ra tessart tul kbut zun tḥselt aleqqlay ɣ uzdar uḥanu. Munt kullu tfrxin ar llant gawrnt dars. Sɛdnt, tḥucnt, tsellat i lɣa. Tackid i tneggift, asin taslit, luḥnt-inn iggi n tsrdunt, smutln-as rriḥan d lḥbaq, in xtzrit, teslit kra iɣzr, zun zrgis zrint lmalayka. Tsellat i lɣa. Ya walaylay, waynni smun ad dis rrc, yan rrc. Ya walaylay, la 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 la. Wadra daymin ugadim akken iruran. Walli ɣ tbir, lli gimni kellan ifuɣ. Wa Faḍma rzmadi wazzar s ufuɣ uɣaras. Wa Faḍma rzmadi wazzar s ufuɣ uɣaras. Ihinna yan baba mrḍan a illi tiwit. Ihinna yan baba mrḍan a illi tiwit. Txlam, nniɣ-as nekki k ixlan. Fjujat walli trcqm, wallah bla fjujat, wallah lɛaḍim, wallah. Fiɛlan, ṣaraḥatan, cuf, ad awen-iniɣ. Hati lfann ur illa ɣar ɣika. Lfann hati llan gr urgaz d tmɣart. Anta fa tamɣart ar d-ittacka dar urgaz, mrḍun ṣṣalatu ɛla nnabi. Muḥmmad, itaɣ Lfaṭma, ladab d lḥya d luqrt ma ttizik. Kif ta tmɣarin, inu, kuku sugil. Ur illa zzwaq, ur tlla lmakla, ur illa walu, taqdrt lla qsa fi ccb, yat tqsayt illan, nṣ kilu uẓalim tzri tmɣra, ssalamu ɛlaykum, tacki-d i tslit ar as-nit tmala tfqirt s adwar. Ha nayt Lḥusin. Ha nayt Ɛli. Han illa ɣin ya umksa. Han iɣ d-iwi Ṛebbi. Yufa-kem d Muḥemmed ar nttaggad. Han Ṛebbi iḍarren. Tanat fiyan hada ar gis nttagga, acku iḍarren gis wid inṭaṭana. Wayen isɣi kan mimen lḥayat. Fjjijn midden. Ilin dark tarwa, ar tmnnat ad dark tarwa, ar tmnnat ad gik labas. Tamɣart ur tihuli xturu. Ur tssn sbiṭar, ur tssn walu. Iɣ ad twḥḥam tftu s tɣmmirt n tgmmi tfr dgis. Imma xtad iɣ ad twḥḥam nna-k awi-d Bujɣlal n Marikan. Ur tssn ma ra taru izd afrux nɣ d islm. Sul taru-ak ɣir nɣ unck waqqal lḥimṣ. Tga-k tɣ lkrrusa zur ad tin tluḥt i yiḍan. Tizday gisnt ma rad asnt n Ssi Muḥemmed. Taru kan ittṣum lḥcic. Ar issmṣid ajenwi. Ar ad tgis imma tibla nɣ d Faḍma, nɣ d kra n tfruxt, iɣ akk urun tafruxt. Taft-nn jmɛnt Ssi Msṭafa, ac ɣadi nsemmiwha? Nsemmiwha Faṭima Zzahra. Ṣṣbaḥ taft-tt ar tekkat ccica x kra n lbar. Lalla Faṭima Zzahra. Lalla Faṭima Zzahra ma xar tftu s lbar, da ma yeffeɣ bi lmrad. Ay ismawen ɣid: Faḍma, Rqiyya, Ijja, Keltum, Yamna, taqdrt la qsr. Ala dak tgurra kra idrbn ar srsnt tḥbunt timɣarin ɣ lmdint. Crknt-tn kullu. Xtilli kkatn ccica wala xtilli tẓallan wala xtilli ur ittẓallan wala xtilli ttakrn s kra gan tnariqa. Ar ukan tssudut tmɣart-nni x ṭaksi, ar as-d-ittuxxur tastin ur tẓiyyḍ. Taɛziz la tfad tqḍi lɣarad. Ad d-takur kra, ad d-tekk dar ṭṭalb, ad ak-tsk kra isekkiren, ad d-tsk kra. Weddi, weddi, weddi. Ajjat aɣ Allah yhdikum. Jijat aɣ tfqirina. Jijat aɣ tmɣarina. Wallah lɛaḍim, nekki waḥeqq Ṛebbi ar ḥubbiɣ tamazirt-nnun. Ḥubbuɣ-kn ula kunni. Allah yjzazikum bixir. Ɣila, ra nsunfu d yan disque. Ɛad ilmma nkemmel daɣ lɛerḍ, ad d-iniɣ-awen ra ken sfejjijeɣ, ra ken sfejjijeɣ. Acku nekki hati xliɣ. Hati kunni ɣilad ar tellim, hati kunni ɣilad ar tellim, ar tinim agzum-ad, ar tinim agzum-ad ma iga, han agzum-ad iga amxlaw. Han ma d-as-ittabaɛ lkamira, nekki kullu lḥayat-inu x tgemmi wala berra wala amgant, kullu lmacakil. Ismi yejran ɣas sliɣ anzeggan hati ḥaḍer ukan Si Ibrahim. Si Ibrahim lustad. Si Ibrahim Lɛikri, mudir ljaridat Ṣṣawt Ccaɛbi. Ṣadiq, amdakkel n 20 ɛam, ɣad iddukla. 20 sana. Ih, 20. Ci amdakkel, hati uzneɣ-ak lmisaj ur itjawbt. Rraq, supprimer, bloquer. Nɣ d safḍeɣ amdaj dik ur itjawbt, bloquer. أحبك حبيبتي. Ar kem ttiriḥ, ar kem ttiriḥ. Ma iga ɣalad ar kem ttiriḥ. Ar kem ttiriḥ. Ur takk ibayn beɛda. Hati illa lferq ma bin riɣ kem, riɣ kem. Ar kem ttiriḥ. Ar kem ttiriḥ. Hiya walu, ɣir beɛḍ lmerrat. Hiya, tɣala faskar n tmeɣra ɣila taft nzewweq ṭṭumubil, lqut n zzwaq, lqut n ɣar lprujikturat, nneggafa, lqaca, zzab dr tlab, ar d-ittawin isensa lli sersent lɣid, sersent aslux tamans, sersent taslit, nneggafa ḥtta nta ar d-itkerru leksaw ar tskar li cehrayn ɣid. Ad ismeḥ Rebbi nneggafa, taḥiyati. Waxxa kullu fell-awen nsawal, nneggafa kra n tefruxt ad testr. La kra n tefruxt ɣilad, tra tahal tglint, ur dars cceɛr, ur dars askar, ur dars infurn. Nta tkast tizri. Dar dray ay tijmat. Dar dray mskina, yo mskina wal mndaf. Ya. Iẓra-tt ass n tmeɣra. Ay, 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 zwarent-as-tt cita lli zwar-as, yat ɣ uzga, yat ɣ uzga. Zug isilla yewriɣ. Tabɛat-in nneggafa. Hur, hay, ha! Sarsent-tt-id x tama usli. Asli ur jju d-ikka mani, acku ar ittekdu ssbaq tɣammas n teslit, ay lliɣ iga zi ucca ddwa iɣerdayen. Ɣar issugit. Leḥram ay ttilin ɣ lqeddam-nnes bla willi ddar ikridi. Ar nfell-asen itterẓum. Imi zun terẓem tiflut f wiydi. Zik ṣṣbaḥ yaf-tt-id. Bit sens ddruj. Zud xtalli lmikka, ma lli ttinin ɣanna. Lmunikka. Ɣar lmunikka, ɣar lmunikka. Ar as nit ittɛjab. Laḥ askar, laḥ. Cfr liwal, zud ukl f wiydi. Laḥ. Lḥrm ad d-icaḍ abla kra n lbudr. Ag inxarn s tɣdin, ad inxarn zuz isn tɛjn. Ifta ccɛr lli tski kra n tbgzt ukkin. Bidda. Wallah. Ur tzdara. Izad ak taru. La ḥawla wala quwwata illa billah. Ar taru n tqdimin lli 15 waḥd nnak ḥram bda ɣ warraw. Kfat iya lkursi, kfat iya lkursi. La, la, la. Awa, lḥmdulillah, wa labas ukk, ad Rebbi, ad Rebbi, la lxir, yalla, dari kra n tfrxin, tkkuẓ ifrxan, mmtn sbɛa. Mmtn sbɛa. Ur sma s sul tlli. Samḥat yan ɣ nḍadra. Ati ucki ɣ ddra, ati nnaw nekki an xla. Isma ijra nekki d urgaz ad ɣas sliɣ, wallah, mi kra tzriɣ disk ad ar dawn tɛawda. Isma ijra nekki d urgaz ad ɣas sliɣ, inzgan nekki d lmarci. Lmarci yan inzgan txalḍ kullu wan tfi. Nffeɣ-d nekki dis, ili yan ssiyid ar itɛdal lpurṭabl ɣ lbab, nmun nekki dis, ssiyid an igan ddakkl. Bidden nekki d Ssi Brahim ɣika ɣ lkuntwar, ackin-d kra n lknyan, ixeddamen llan dars, lknyan an bidden dis ixeddamen an jemɛen dis, yat tmɣart, yat tfqirt, snat tfrxin. Ssi Brahim iwala-yi-d, jemɛen nekki d urgaz, labas, bixir, ma nekki d kulci, Ssi Brahim, gzum, kada, nsartna lbarakat, tlan sarina. Ssi Brahim ntta, yat lweqt lli ɣ njemɛa nekki d wad, iffuɣ, ifli. Iẓra-n yan dduktur, yan umeddakel-ns, ifta islem dis, ijmeɛ dis. Ṣafi, nfukk nekki d wad, namẓ ɣ tafus i tmɣart. Nna, yalla, ɛrftu. Zud luḥt bu ssekka ɣer gratna. Id Rebbi tga tafqirt, mrad di tamɣart, ifeddaw jmuɛin. Yak lḥedd n tmat, yak lḥedd uxlayan. Asfan nekk di tafrawt nekki dis, gɣ nḍaḍr-inu, gɣ fell-as ntin, sart lliɣ s tinu. Hadi lḥedd uxlayan. Yalla berrkat, merḥba bikum, tfjij. Ẓrit lɛilm, ẓrit lɛilm dar midden, ẓrit lɛilm. Mani mut ssikmen irumiyin, mani mut ssikmen ccinwa, ẓer lɛilm, ẓer. Studio kullu tiwi ɣawnti. Ci walli sers iskdub kra ufrux kra n tefreqt. Ay ttṣewwar taman kra n kat-kat yaẓra s ttṣwira. Sidi ya. Kat-kat yalla اشرها لي يا بابا. Tati ur iṣṭaf ḥtta basklit. Ma, cuf, ma ntis ktram. Ganga. Dadda bihi. Ara dadda bihi. Tlaqqa ustad, tlaqqa. Iwis n dadda bihi, ibbi kullu lfrisi, ida yelli-s n Fuzi, ḥaqqan si bulisi, lflus as-ira Fuzi, ira yibbu lfrisi, tafrux tra Saɛudi, wid buẓiru bigersi. Ibbi lfran ijja, ay hayya tuṭa ijja, isma xali Buɛssa, irwel di fnḍrsa, iḍra sudu kujla, ur surid tuṭa isma, ikcem s uḥanu iḥma, ɣer suq ala ijja. عفاكم يا حبيبة، هالسيسة هالسلطة، هالشوهة المناضة، الحشيش إلا في الميدة، خطة خطة حمزة، وتسلبو شون الرجا، وتفي الكاسي خديجة، ونطرنا لالا حجة. عفاكم يا خديجة، أقول لا تغلبوجة، وتصيدر الجيجة، ولا يكري اللي حرجة، الحاج انت الحاجة، صرنا حبوط غلوطة، أحلي غادي تباوي يا غيلة الموضة. يا وسط اللي نمصي، يا فروخي عزاي. ɣ-nsal, ar hilli s ur nehḍar, ur ncrk lhemm d yan, ila darnɣ iɛezray, darnɣ ula d iɛezray, kullu s mi ac-iban, ma ira as-iban. Mḥanna afeqqir abeldi, ira ṭajin abeldi, win ufullus abeldi, ayn uxsit n ɣudi, talfaxert n lgazuḥu, iɣ akk ur illi wudi, ar gan adda bihi, wa d as-nttini sidi. Ḥemdeɣ i Ṛebbi lli igan lerzaq-inu uɣerbu, zud ayi-yawen bibi, ur ad-iṭṭas i wadu, ur ad-ɣlin ikiḍu, akal aɣa ittidu, ar icebba s uɣerbu, zud ayi-tmas iqenɛu. Wanna yusin lferdi, ar ittiri tiferdi, ar ak-ittini mizi, acku iṭṭaf igenzi, iɣ ur tri tamizi, rad ak-cekreɣ s tizi, ur rabda tmizi, ur tbabda tiwizi. Iga Bellal d Buɛu, Jurj Burj Bijju, iɣra Ṣṭam Lḥemdu, bina ṣakayu yebḍu, ḥaqqan tasra nbdu, tansuni guya ubḍu, kullu qaḍira yebdu, iqla rtaɣ itmnu. Illi yesrut bnadem, iḥḍaḍ-n tiwamudi, istakwi baqi ignu, xelḍu usman d waḍu, ilki sersen tuzenzu, si waman imerdi, ula nimula zerbu, wa ixaf Ṛebbi bnadem. Ulusa kayf zud takcult. Way, alḥemdulillah. Nettafeq f ɣikan, is fell-as nettafeq. Nettafeq fell-as nekki dis. Nɛas Faṭma. Gawrat a tarwa, gawrat. Awen usqabbi nnajaḥ. Ar da tessaqram igura. Imma bnadem iɣra, ad iḥfeḍ bilxir. K-iḥfeḍ Ṛebbi a sidi, بارك الله فيك. تبارك الله عليكم. Ati tɛezzam dari. Ssneɣ is tgam lejwad. Merḥba. K-iḥfeḍ Ṛebbi. Smiya? Butallust. Ṭayyib, isem mliḥ. Kukka Butallust. Hi, stenna, stenna, Butallust a wlidi, maci. Smiya, mck-as naḥya Butallust d bu cicatrice. Butallust. Butallust, Butiɣat. Tɣalt Butiɣat is iga lɛib. Ya Butiɣat n Rrasul صلى الله عليه وسلم ar iksa lanbiya. Anta bat kra n bnadem ar ak-ittini ameksa. Hat ameksa. Hat ameksa iga-t ay waḥed. Inna-t akk Ṛebbi, inna-t akk Ṛebbi: كلكم راع وكل راع مسؤول عن رعيته. Hati tgit lmes'ul f temɣart-nnek. Fell-ak lmes'ula. Ixṣṣa-k ad gis thellaḍ. Ɣik ad af-tafeq men nhar llul, nɛas Faṭma tenna nɛam. Nniɣ-as ad ur nettaḥal. Ula ar nettzi ula ar nettli bad aɣ-itfukku. Afukku han ur ili. Waxxa ur tella tiɣayli lḥuquq lli n insan. Waxxa bab la tan dari la kra umejjuṭ cebbriyit. Hay. Aw tellim dar tgina lmurabaḥa. Hati thellu ur ttafqen ḥtta ntni, ttafqen hati usin kunt waman. Hay. Hati argaz irxas, ɣir ad iggawr bla tamɣart. Lmakina n ṣṣabun, lmakina n tjeffif, lmakina n tɛjan, lmakina n ssnwan, afran. Ma ra s-trim iskar, dars tigmmi n ṭamubil, ma zzabani ra s-tusim iskar. Kmini wa tctat ɣilli ṭṭafl. Nɣd ibnu tigmmi ṣṣbaḥ tnnit-as: لا، لا، شوف مصطفى. Izd ur tssnt lfaṣl 555, izd ha ma ittini, ha ma ittini. Aywa. Naqṣamt x tmɣra, naqṣamt x ṣṣayr. Fjjijmt, tacqmt. Tabɛant ḥtta kunninti d irgazn ad, Allah iɛmmr dar, a tn iḥfḍ Ṛbbi. Wallah lɛaḍim ad ur sul taft zud irgazn a. Ih. La ur sul taft zud argaz a. Attin tanḍ ɣ ammas n tama-nm. Labtaɣin, garde. Ha, maxbu taṭṭagyat an ra tflt. Taṭṭagyat dar ikrri. Waxxa tksit, iɣli iggi. Faṭma! Ih. Wayni lmliḥ. Wayni ur ra km isl ucnnay. Iɛzza dars lɛraḍa-ns, tɛzza dars tmɣart. Hati ɣad izrin iggi urgaz x tama n tmɣart, ittas fell-as izi, yal lbuḥebba yut tamɣart ula izi. Icdd-it kullu waldi-tn. Cu illa lḥubb, illa lḥubb n tmɣart بمعنى الكلمة. Maci zud ɣwid n ɣila. Ar ibnu tigmmi, lvilla. Ibnu lvilla. Isxdm xmsa d nnas ɣ lvilla. Isrs nniḍan ɣ brra. Imma xmsa d nnas lli llan ɣ ugns, a bifatn. Mani tgawra ujla ɣ tgmart n tmun tfruxt. Kra n bifatn. Papa, كنقدم لك Maurice, Maurice nɣd ma yaɛli kra ismawn ɣilad, llan kra ismawn ɣilad. Ur idri zwi lejnun ad gan nɣd lmqadir ula. Muna kint kra n bifatn. Zut ituru ṭram. Bahri, mani ɣad tmnat. Iḥsn ɣid, iḥsn ɣid, imma ɣ sserwal. يا الحاج، إن شاء الله راه جينا باش نجمعوا الشمل. Zaɛma itgani waldi ccmayl, iggar f ugayu kar iserwal ar hli baɛda tsmut sserwal-nni. Ccabab tbark Allah ɣin ɣida. Ccabab tbark Allah x tmazirt, a kn iḥfḍ Ṛbbi, Allah iɛmmr adar. Rgam di bas nnun f ccabab ad ur tḥgrmt. Nɛmmr adar. Nɛmmr adar. Nɛmmr adar tamazirt nnun. Nɛmmr adar tamazirt nnun tfulki. Han ur illi, ha. Han ur illi kra n yan, ur illi kra n yan lli ra iɣama bla ilkm f tmɣart. Ula kra n tmɣart lli ra iɣama bla tlkm f urgaz. Bnadm a iṣbr ṣafi. Iṣbr ḥin ar itqllaq. Llant kra n tfqqirin ɣad izrin ar tikkat urgaz s zinmt ar tṣṣa. Hati ssaɣ i taḥlit thḍrt. Da tura thḍr. Dan billah. Dan billah. Wayni ḥtta ntta dar t-id ittawi tmam. Ar as-tterraḥ ɣar ddrrit. Faḍma, Muḥmmad, Lḥusayn, Ijja, Keltum, Rqiyya, Ɛli, Saɛid, Mḥend, Ibrahim. Ar da iqla isllum iɣ ra tcci. Itlef. Asnawi d liqamt iɛmr ṭabuṭayt. Tiqdimin lli. Cix tinni ɣilad. Ar da s-tkka 15 yum maɣni. Ar nit fllak itmzzig ɣan zud wa biba. Wayna llan kra irgazen zud ɣad izn ur tmaqqart kra. Dawra! Assiwur ḍayha! Ɣabbar llan kra ifqqiren ɣad izrin ɛql ɣ dyana ar t-ittɛawadn yut asrdun s ɣikad isfis. Ay! Maci, llan ccabab ɣilad nit, walakin ittifaq kullu ifulkin, Allah iɛmmr adar, wallah, Allah iɛmmr adar, a kn iḥfḍ Ṛbbi. Tanmmirt nnun, ikki tɛzzam dari, wallah. Ar kn tckaraɣ, ar awn ttiniɣ tanmmirt nnun, ar awn ttiniɣ a kn iḥfḍ Ṛbbi. Lmaḥabba tfulki, tiwizi tfulki, ar tskarm tiwizi ngratun ɣiklli yadlli. Iklli s awn nniɣ. Tiwizi ngratun, lmuɛawana, imikk n tɣri cwiya, iɣ tufam ccabab a iɣr cwiya. Ad skarn ljemɛiyat cwiya, ad nmmin tamazirt. Yat as a kn tckaraɣ bɛda, lqaḍiya lli n lmuxddirat u tnjjam gisnt ur ɣid ẓriɣ ḥtta yan. Nɣ d isan lli tgam rriḥa. Mani sul iffuɣ ɣayan, la wala stxmi. Xti tgant lxaṭer. Ya, ẓriɣ ya tfkar ssaɛt lli tmlalliḥ n zban 60 xti nɣay. Wazi s tgri imikk. Wallah. Hati tissi tga u tga. Tissi, tissi. فيها وفيها. Nɛam. Ma iɣran i Ṛebbi? Ha? Kiyyi? Butallus? Butallus ad izɛam. Wayni hati dar ssmiya ma s a itzɛam. Ya. Ci bu tleqqaxt wala bu. Issn-i. Ya, hati lmuckil, cuf. Hati lmuckil ɣila. Lmuckil ɣila ar nttafad kra n yan, yak tssnt. Hati tcqqa lwqt. Ar nttafad, llan gis lms'ulin, lms'ulin mqqurnin, hati ṣṣaḥt n lxiṭab icqqa cwiya. Ar nttafad ɣila kra n tfruxt ɣ unckka. Tɣra, ar nṭqn ar jliɣ lḥabs. Siwal i win ad tsawal ɣer lqddam n rrais. Taft-n argaz ɣin ɣ unck n runu. Ar itqqel mana ur ad d-iffeɣ lmuḥami, ad t-iseqsa ma s-nnan. Ḥerrkat ifassen-nnun a willi iskarn ɣikan, hatnina. Ih, ih. Tcqqa lwqt. Ya, tcqqa lwqt. Kullu ma ɣ ur ifhim bnadem, ih, ṣaraḥatan. Kullu ma, taḥiyati lilmuḥamun, taḥiyati lihum, lmeɛqula ṣaraḥatan. Ma fa ittamẓ bnadem lmuḥami. Innahu kra igat lḥaja, nttafad ɣila dar ittili lmuckil, ar itshar ɣ ufrṣa dar ṣṣbaḥ. Dul kacca, la tskr ɣikan, la nniɣ ɣikan, uhu nniɣ-as ɣikan, nnan-iyi ad lliɣ ɣikan, uhu inna wad liyan, acku hati lfenn illa kra igan tasga, lfennan. Maci ɣir ɣ dari nekki. Illa lfenn ɣ dar tmɣart, ar itgga urgaz ififel, ur iswi 2 d ryal. Ar t-id-ittawi, ar gis iskar mknna litra. La, la, ar ilssa lfuqya, zuz tissensit ugja. Bark llah ɣik a didi ktcka. Waw, waw, waw. Is akk daɣ tawrrit meẓẓi. Ntta hati ikkr-n unecga zud qurt kcul. Wayenni, nttafad tamɣart tkcem s urgaz imriḍ. Imriḍ gis lmerḍ-nni t-icqqan. Ar nni tkcem, yakwi-t lḥal. Msṭafa, la, la, tbark llah, ɣass ad urrin kid ukan idammen. Ya, hanna nnek ɣikan gan tala rukan tessat. Wayen ur ntkcem a yelli ɣ ntga imikk n rriḥat, imikk n lḥennat, imikk n lmasayil kullu. La tfrɣ i waḍaḍ aḥḍer banns isteḥḥi lbab zud la judan. Lḥuṣan, aw, kid ukan so. La tmɣart. Ad ur twargam tumlilt. Ar twarga ɣas kiwin ǧadarmiya. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله. Tella tmɣart. Iɣ ak illi tenna ad d-isahel Rebbi, tɣ tla f tseggin ccanṭi, ur ad tlaḥ ma d-ittackan yawi. Tella tmɣart, ad aḥd Rebbi, iɣ fell-as tpṭḥt, iɣ fell-as trjmt allen, ad tkat fuɣ s aktu n laraf. Inna lillah. Tella tmɣart ad itmatta zik ṣṣbaḥ, taf tskr-ak lfḍur, tskr-ak lmakla, tneqqi, tgan rriḥa, tsaswa, tsaf ddrri s lmedrasa, tseyyeq, tsmun leḥwayj. Tella tmɣart ar teggan ar jjuj, ad aḥd Rebbi ar t-id-ittafat zuz g ccayḍan. Ccɛer ɣin, ṣṣendala ɣin, askaren ɣin, lpumada ɣin, ar tjellaq iɣ tmut, ar tjellaq iɣ di tmut, i wayenna ɣen bu walli. Tamɣart taḥurrit, tabeldit, tbark llah ɛlikunt. Ad kunt-iḥfḍ Rebbi. Ɣamamt x ṣṣbaɣt-nnunt, ɣamamt x ṭṭabiɛa-nnunt. Ad daɣ nsunfu d yan ddisk, waxxa? Lflus ur illi ma tn ur iḥtajjan. Issn-t baba-k lli k-yurun, ass-nnas ur takkat ur dars teswit zza. Is ka iɛeddeb. Ya ufqir, ar nni kcum i yiwis, ar as bedda ittsudun agayu. Qaw qerqellaw, qaw qerqellaw, zik ṣṣbaḥ ta ilgita deg wat ar bedda isseḥra yegg ugayu-ns. Yan iggi ur sers ar d-itteqḍu, iɛawen, ibiks. Yawas inna-as Muḥemmed. Henna iwi ḥenna n ur rḍa, ur d-iggi ugayan aɣ illa haɣi. D uɣsan. Babay, iɣ di tekkit lemdint tawit ccakuc ar kullu s-ttinin balak, balak, ḥidi dadda-k ay iggawen. Sir awi-d ya ɛemmi dadda-k. Yawas n ssuq ar ad tsuqt ur di tqḍit walu. Askru irgazen tifrɣ iwaḍ ixzri d yusellin Ayt Mḥend yuckad. Ikka-d ufqir s kra n lmaɛani. Yusellin Ayt Mḥend s ṭṭumubilat ad d-iwi. Illa n tarwa. Inna-k igellin-nnek ilu, illa n tarwa-nu, illa n darwa-nu. Illa ma ddun ɣ wanu, illa ma nluḥen ɣ wanu. Ha? Ya. Is tfhmem ma gis ittiwinna nneɣ dduhu? Is t-id-tweqqem mezyan? Ha? Is kullu tessnem ma ittiwinna, acku kdani yan ɣilad ar ak-ittini, ur a-sul ttinit walu, ur sul tnnit walu, a weddi hati ixṣṣa nissan beɛda ɣaylli-nna. Lɛar ixṣṣa ɣar ma ittessen ɣar ɣaylli-nna, tinna kra iceqqan. Nezri lḥayat, nezri tudert, nekka di lmihna n ḥedd-ns. Nɛic didun, tgam lmuḥibbin-nneɣ, nzwar s lmaḥalat-nnun, ha nekki ɣid, azyad men nnawaḥiyat kullut. Ha nekki x 86. Ha necca lxir-nnun. Ha tgam middn lli neqqinin, tgam middn lli ganin lkurama. Han tqerrb mins kraygat, walakin tqerrb mins Ṛebbi lli kn ixlqn. Yat rad awn iniɣ. Ad ur tlli ma tstafdm bla daryan. Ḍalbat Ṛebbi ad d-yawi yat ṛṛḥmt unẓar ad tfjjijm. Inat amin. Inat amin. Ad fllaɣ irḥm Ṛebbi. Imma iɣ ur illa unẓar, iɣ ur illa unẓar, xtann a igan akbr muckil dar middn. Ad d-yawi Ṛebbi yat ṛṛḥmt unẓar, a gis ismun lblad u lɛibad, a gis nfjjij, ad daɣ tgint tmizar ad ɣiklli gisnt nmyar, a gisnt ili lluz, ili lgrgah, ili tiywat, ili lfilaḥa, ilin iwlifn, ilint tadrin, irxs kullu ɣadlli, iɣwlan a ssus is ur tsḥssam. Ad tkrzm lxḍrt ɣ ammas n tɣula nnun ɣiklli yadlli, tskrm lbhayim nnun ɣiklli yadlli. Hati ljafaf izri, ɛqlɣ-t-id nkki. Ikka-tt-inn dari uɣyul, ḥacakum, sɣiɣ-t 60000 lliɣ lliɣ ɣ tmazirt. Mudda n 88, ttsɛinat ila axirih. Ili ljafaf, tili dari nṣ lbit. Icc uɣyul-ann nṣ lbit-ann. Sɣiɣ-t 60000, iɣla walim ar iskar kra n 50 drhm. Mra zznziɣ alim-ann, rad iyi-d-iskr rasmal. Icca uɣyul alim, tlkm tfaska mtnt-iyi lbhayim, zznzɣ aɣyul i yan ssiyid, ikfa-yi yat thrtit. Wanna isqsan inna-yi ma mu tɣrs, nniɣ-as ɣ uɣyul. Acku zznziɣ, cuf ma d-icaḍn, cuf ljafaf. Maci ɣir riɣ ad awen-t-iniɣ, ad tssnm manik s t-tfhm. Annahu ljafaf izri ɣ ddunit, izri fllatnɣ. Cuf, mn 60000 ryal, aylliɣ t-tbadlɣ ɣar s ma s ssaɣɣ tafaska. Walakin nṣbr s ɣikann i tt-ṣbrn middn. Ɣir ṣbr ad tgm, nrja ɣ Ṛebbi, han Ṛebbi ra yaɛfu. Bac a iliɣ iwyan. Hati ḥtta nkki zud kunni. Lukan ɣid ṭṭacrun lli ibnnun tigmmi tanmntrt. Inu nkki d Mihira. Ḥtta nkki ur stafdɣ. Mac a iliɣ iwyan. Mac a iliɣ iwyan. Walakin listifada. Cuf. Listifada tlla ɣ dar Ṛebbi. Ḥerrkat ifassn nnun ad awn ihdu Ṛebbi tarwa nnun. Ig lbaraka. Ig lbaraka ɣ ma d-iɣaman. Lqulub nnaɣ, tiswin nnaɣ, han llan didun s ay ṭariqa, wa inna Ṛebbi tabaraka wa taɛala han illa didun uggar nnɣ. Bark Llah ɛlikum, ar kn tckara, ar awn ttiniɣ tanmmirt s lḥuḍur nnun, d lweqt lli tekfam, ssnɣ izd nkkin as ad tqqlm, ar ntckar lfraq lli kullu zrinin, kaygat yan s ism nns d llun nns, han ikfa tayafut nns, ikfa lḥeqq nns, tfrrj-aɣ gis, ggin ṣṣura nnaɣ g iwrɣ, ggin tgmmi n urgaz n Ssi Mbark, ɣinn illa d umzzuɣ inu ɣ dar lfraq lli kullu ɣid izrin, kaygat lfrqa tzri ɣ lmustawa, ɣ llun nns, ar tbttal tamazirt nnun, ar kn tckara ḥtta kunni lli ɣ ad tsigginm tarwa n tmazirt nnun, lmaḥalliyin ar tn tcjjɛm. Cjjɛt tarwa nnun ɣ lfann. Cjjɛt tarwa nnun ɣ lmdrasa. Cjjɛt tarwa nnun ɣ ttaqafa. Cjjɛt tarwa nnun ɣ ngras d Ṛebbi, ɣ ddin. Tḥarbm lbliyat ad awn d ur kcmn tamazirt. Tḥarbm lfasad ad awn d ur ikcm tamazirt. Ṣafi, mac kada rad awn iniɣ. A inṣr Ṛebbi agellid nnaɣ. Ḥerrkat ifassn nnun, a inṣr Ṛebbi walli igan ṣṣur u ḍḍur i tmazirt nnaɣ, walli ntckar dayman, ar nkni s ntta, ntta s nkni. Walli ittinin dayman, ar ittini caɛbi lɛaziz. Dayman lxiṭab nns ar gis ittini caɛbi lɛaziz. Ur a ittini wid ula win ula win ula win ula willi dar labas ula willi dar ula, caɛbi lɛaziz a ittini. Ar ittuṣṣuf kullu. Wanna itḥmmln lms'uliya a t-iɛawn Ṛebbi, ad issn man lms'uliya itḥmml, a kn iḥfḍ Ṛebbi, tanmmirt nnun, ad awn ifk Ṛebbi lxir, nfl awn yat, blati yat, blati yat, blati yat, yat ḍḍahira tlla rad awn tt sul iniɣ. Acku nkki ad ur giɣ ɣar lmumttil, ur giɣ ɣar lmumttil. Ar ttiniɣ nnaṣiḥa bimɛna lkalima. Ar awiɣ awn d Lḥajj Uccn, awiɣ d Muci, awiɣ d Lḥajj Izwi, awiɣ d Ḥmad n Tbuqaṭ, awiɣ d Ɛbdṛṛeḥman Ayt Lḥafḍ, lmulaqab bi Agzum, ucka darun bla d ilsa lḥwayj lli s a ittxdam. Ur sul iɛql ma s kn d ilkm. Ɛzzam dari ḥubbi-kun. Yat rad awn-iniɣ a timɣarin, timɣarin, xuṣuṣan timɣarin. Xuṣuṣan luṣiyt-ad ra stt-ittflɣ i tfrxin, i tfrxin, lianna tlla yat ḍḍahira, tlla yat ḍḍahira, ad ur trwalmt x tfqqirin-nnunt. Tifqqirin inna s urgaz-nm a gis ur trwalt. Han tasarut n tfqqirt-nm zud tinna mayan, han tga zud ukan lwatiqa laṣliya u lwatiqa mgaliziya mn laṣliya. Han mknna tskrt i tfqqirt-nm rad am-t-id tskrt tslit-nm. Wa kadalika kunni ccabab, iɣ ak-ikfa urgaz illi-s, ad tssnt mad ak-ikfa. Ad tssnt izd arraw-ns ad ak-ikfa, izd agzzum n tasa-ns, izd ɣaylli f ixdm, izd ɣaylli f iẓra lɛarg, izd ɣaylli fllas sbbln inugga-ns, yadr ugayyu ixdm-asn, icṭṭb-asn, isiyq-asn, bac ad issikr tafruxt-ann ad ak-t-ikf. Iwa, Allah ijzazikum bixir tifrxin, wanna ntlkm kra n tfruxt, ithlla gis. Ḥtta kunni nti tanna nlkmn argaz-ns, ithlla gis, han ur illi kra uzmun, ur illi kra n mrra tẓrt abla argaz-nm, iɣ tcibt ula iɣ tmẓẓit ula iɣ tfttut. Ḥrkmt ifassn. Ɣad rad awn-nniɣ ggunt ur ittṣṣaḥ ḥtta yan. Ad ur tḍfarmt zzwaq n tmɣra, ula lkdub, ula tijddiginan, ula timummatinan, ula ɣanna kullu tikzbabatinan, ula tikclinan, ula tasbaɣinan, ula kullu ɣan, han lḥtt-nɣ ɣanna tzri tmɣra. Taslit ula tamulayt, ahlli tzri tmɣra, han rad tbdut ɣ lmacakil. Zzaman ar tent-iṭṭɛar gis tɛumt ɣika ula ɣika. Allahumma ssimyur ugayyu-nm lxir qbl ur ta tburbit. Zzwaq han ur a isslku. Ɛawl f ad tẓit kmmi d urgaz, ɛawl f ad tixṣi lflus, ɛawl f ad dars ur ili walu, ɛawl f ad imriḍ, ɛawl f ad sti tsikit, ɛawl f ad as ur xellṣn. Ad tṣbrt ad tarmi llan. Luxt inna ɛawlt fllasnt. Gisnt ur ittizday ci ɣ iɣ ar as-izwar. Uḥibbuka ḥabibi. Lḥtt-ns yumayn. Ṣafi. Anna nftu lḥubb ar d-icib ar da itga ḥtta tamaxt. Iktaẓit. Waynni ixṣṣa ad tṣbr. Tbark Llah ɛlikum, samḥat-iyi. Illa fllati bac ad awn-nniɣ ma acku giɣ lab. Giɣ aḍeggal. Gaf llaɛib uɛariɣ d uckiɣ ar kn-kas ṭṣa. Walakin ixṣṣa ad tfrɣ kra n massa yittrḥam. Ar ntckar aytmatnɣ lmuqddimin, ar ntckar bɛd argaz-ad Si Ayyub, Si Ayyub iga afnnan, izri ḥtta ntta ɣid nnwamr-ns, hati, issn-iyi, ssnɣ-t iga afnnan bimɛna lkalima, walakin ar ittxdam ɣ yan llawn, llawn-ad lli ɣ a ittxdam hati idrus cwiya, ur at bahra ssn imaziɣn, walakin ar kn-tckaraɣ bahra lli ɣ-t-id-tcjjɛm, tawim-d llawn-ad ifulkin ifjjijn, lmuttinin. Masraḥ ṭṭifl, masraḥ ṭṭifl hati iga lɛilm yaḍni, ar ḥtta ntta ar ittṭwwar, ifukan ay ittṭwwar wazzan, ar ittɛllam, ar ittwaɛi, ar ittqaf, iɣ ifta, ijla ɣ wazniq, ar itlli ɣ d-ijla ɣ kra n mnal lli d-nkfa. Si Ayyub, taḥiyati. Ultmatnɣ Ḥsna, Si Ɛumar, ḥtta ntni ar tn-ntckar. Lmuhim, kullu ma ɣid illan, ma imẓẓin, ma imqqurn, ar tn-ntckar. Ṣafi. Walakin samḥat-iyi, han ur as-t-nxtm s ɣika, ur as-t-nxtm s rrc. La. Skrat i dduɛa nnun ɣika. Fatḥat, lianna inna Sayyidina Ɛli, Allahumma diqqat lkufuf wala diqqat ssuyuf. Diqqat lkufuf amḍa min ssuyuf. الخير بينكم والشر بينكم. Inna Ṛebbi: ادعوا لأمواتكم بالخير. Idan lḥaflat, ra gis nsmun ɣika d ula ɣika, ra ig lfraja, ig lhḍrt, ig sslukt. Aɣ ɣid nqri yan kraḍ id qul huwa Allah, ad nwahbi kullu ma ittwaffan ɣ tmazirt-a, ula ma ittṣabn ɣ lɛahd lli. Kraḍ id qul huwa Allah, ad kullu tɣrim s ljahr. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. Utcahad lmalika igenna wala tiwakal tawwab lxirat lli ɣid nɣra, illa ɣid ljenn, illa ɣid lins, illa ɣid lwali, illa ɣid mas'ul iɛlm s lbaraka n siwa Sidi Ṛebbi, as-tt-ig Ṛebbi d manni aqran igg larwaḥ lli ɣid ittwaffan. S qult la ilaha illa Allah, ɛris lqiyama Muḥemmadun Rasulullah, tga-asn tifawt n lqbr, ntni ula kunni, ula lwalidayn-nneɣ, ula kullu lmuslimin ajmaɛin. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إذن شكرا جزيلا للفنان الجميل الصديق الغالي المحبوب لدى الكل سي عبد الرحيم أكزوم. مازال ما تمشيش سي عبد الرحيم، بغيناك معنا هنايا، الله يخليك. Idan. Ḥtta l'organisation, ar kn-nckkar. L'organisation surtout. Bravo عليك، lmaṭaryan huwa hada. Acku kullu igan lmuṣiba, iɣ d-uckan middn, xsrn middn lwqt, ar ttazzaln 3 chur, awin-d ṣṣunu, ur ssnn ma inna lfnnan wala ma inna ḥtta yan. تبارك الله عليك. السلطات المحلية، الدرك الملكي، الأمن، رئيس الجماعة، القوى المسلحة، القوى المساعدة، kullu ma iḥrṣn f tmazirt, iḥrṣ f lḥimaya n ccɛb, ad t-iɛawn Ṛebbi. بارك الله عليكم، تحياتي. Idan, من لم يشكر الناس، الله لا يشكر الناس، ياك؟ غادي نقولو بلي السي عبد الرحيم غادي نشكروه، يعني غنعطوه واحد الشهادة تقديرية من الجمعية. حنا في الدورة الأولى ديال هاد العرس وهاد الملمة ديال الحباب، إن شاء الله غادي يعاود يجي عندنا في الدورات المقبلة. أكيد غيكون عندنا إما أنه فنان فوق الخشبة أو كضيف شرف أو مكرم، يعني ما كنفرطوش في الناس اللي بداو معنا في التظاهرة. مرحبا سي عبد الرحيم، وغادي نناديو على السي سعيد أمزيل كاتب الجمعية باش يسلم ليه الشهادة ديالو. السي سعيد أمزيل فليتفضل مشكورا. مستعدين معنا شي تصفيقات حارة الله يخليكم على الفنان ديالنا السي عبد الرحيم أكزوم. تصفيقات حارة الله يخليكم، مشكورين بطبيعة الحال. كنشكروا على حسن تلبية الدعوة، الحضور للدورة الأولى لهذا العرس هذا. فمرحبا بك، أنت معنا هنا كعائلة. إذن غادي نخليكم مع واحد الفقرة موسيقية مع مجموعة أيت الأصل، ومن بعد غادي نديرو القرعة. إذن اللي عجبو الفيديو يدير لنا المشاركة. شكرا.